Eka tubifurize gukomeza kugira umugoroba mwiza kuri mwe mwese mukomeje gukurikira ibiganiro byacu n'amakuru yacu muhereye ijya nino ku migabane y'amakungu yakorewe abahereye mu karere k'ibiyaga Benile. Eka namwe twumviriza muhereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, tugarukanya amakuru atose aba yatojwe n'abamenyesha amakuru bacu bahereye ijya nino, cyane cyane nkawe mwaje gufyonda sabone ku batarabikora, manuka munsi iyi video uracubona ijambo sabone ufyonde ko, uracubona n'akazogera nyine ufyonde ko, amatuje turabana amakuru tukugeza kuri imbanesha kuri imwe rudende ikugeza amakuru yizewe ndetse amakuru yatojwe n'abamenyesha amakuru bacu babahereye ijya nino mu makomine agiye atandukanye. Nkuko bamaze kubimenyera kandi amakuru yacu yibanda muri politike, diplomasi ndetse n'umutekano mu karere k'ibiyaga Benile, ndetse tukarebera hamwe ibiriko biravugwa mu itangaza makuru, tukarebera hamwe ibiriko biravugwa hano mu gihugu cacu ceza c'u Burundi, tukanyarukira no mu seruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, tukareba aho imigwano ihanganisha umuhari wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta FARDC aho igeze. Ni amakuru akomeye cyane rero tukuzaniye. Abaturage batuye muri Kirundo batangarije umunyamakuru wacu wa Burundi News TV ko umugambi uri ku butegetsi CNDD-FDD uri kubatera ubwoba kuzobica. Ni kuyihe mpamvu? Aho ni muri komine Gitega. Andi makuru turaza kubabwira nuko Agathon Rwasa yamereza ukuboko k'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, ibyara biterwa n'iki? Turaza kubabwira ko kandi abanywanyi benshi b'umugambwe seneri bahunze ndetse abandi bahagaritswe mu gihugu. Turaza kubibabwira neza muri aya makuru. Turaza kukubwira ko umuhari wa M23 nyuma yo kwigarura ikibuga cy'indege cya Rwindi, ubu ngubu FARDC biri kuvuga ko yahunze ikajya kure yaho kubera ubwoba bwinshi. Ni amakuru akomeye cyane rero tugiye kugarukaho n'andi menshi turaza kuvuga muri aya makuru. Izo zari ingingo z'ingenzi, munyemerere nyarambure ntatebye rero, munyemerere ndambure ibyaya makuru twihuse cyane. Duhere hano ku baturage batuye muri Kirundo muri komine Ntega, batangarije ikinyamakuru cyacu Burundi News TV yuko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD uri kubatera ubwoba bivanye nuko ngo bari kwanga gutanga intwererano basanzwe batanga hano muri CNDD-FDD. Abo banyagihugu n'ubundi bakomeje badutangariza amakuru ari hano ngaha, bakavuga ko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ukomeje kurangwa n'ubwicanyi bugiye butandukanye. Aba kandi batangaje amakuru akomeye cyane, bavugwa ko abakenyezi hano bakomeza kugenda bafatwa ku ngufu. Abaturage bagana ahangaha ubutegetsi bwa CNDD-FDD ndetse n'inzego z'ibanze nibumvwe kandi nibihabwe agaciro. Ahangaha Kirundo si rimwe si kabiri ngo havuzwe amakuru mabi ndetse no ku mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Uyu mugambwe urashinjwa ibyaha bikomeye cyane, harimo gushaka indonke, ruswa ndetse n'ibindi byaha bigiye bitandukanye, dore ko ngo harimo n'ibyaha by'iterabwoba. nk'uko aba baturage babidutangarije, bavuze yuko CNDD-FDD ngiri kubatera ubwoba bukomeye cyane, yuko umuturage utazongera gutanga amafaranga ya hano y'inkunga basanzwe batanga hano muri CNDD-FDD ngo azicwa, kandi ngo bigahwaniramo nta wamuvuganira kuko ngo bahise bagira ubwoba bwinshi. Ahangaha kandi abaturage bahamagariye umukuru w'igihugu General Major Evariste Ndayishimiye kugira icyo akora kuri abayobozi bayoboye CNDD-FDD hano muri komine Ntega. Ni amakuru akomeye cyane, turaza kubikurikirana neza dutohoze ivyaya amakuru. Turaza kubabwira ko kandi abanywanyi benshi b'umugambwe seneri bahagaritswe mu bikorwa rusange by'igihugu ndetse n'ibikorwa bigiye bitandukanye bibera ngaha mu gihugu c'u Burundi bemerewe kwitabira, cyane cyane ko bahagaritswe mu mugambwe wa seneri ufitanye ibibazo bikomeye cyane n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Mu makuru akomeje kudushikira, umumenyesha makuru wacu yatugejejeho wibanga yatubwiye ko uyu mugambwe wa seneri uri kugambanirwa n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ni nyuma yuko ngo uyu mugambwe wa seneri ngo ugaragaje imbaraga zikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, bikavugwa yuko rero umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD wahese utegeka ushyiraho amategeko akomeye
bikomeye cyane ndetse utanga n'amafaranga menshi, amahera menshi hano mu banyamuryango n'ubundi b'uyu mugambwe seneri, bityo uhita ucika imbaraga ndetse hazamo ubugambanyi bugiye bukomeye cyane. Agathon Rwasa urongoye uyu mugambwe wa seneri yiyamiriza ukuboko k'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD, akavuga yuko ari wo uri gusenyura umugambwe seneri, bikavugwa ko kandi ngo umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ngo ukomeje guhiga abanywanyi benshi b'umugambwe seneri. Agathon Rwasa akomeza kuvuga ko ibingibi atari demokarasi kandi ibingibi atari byo. Yanatangaje amakuru akomeye cyane mu minsi yaheze avuga yuko hari abashakaga kumwivugana, ntiyatangaje ahari Subuni yatangaje naho aherereye kubera ko yavuze ko ubu umutekano we ari muke cyane ugereranyije n'uwa mbere. Yavuze ko kandi abashaka kumwivugana n'ubundi ari ku mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD kubera ko ngo ari we ushaka kumutembagaza ahangaha kuri ubu butegetsi ayoboyeho uyu mugambwe wa seneri. Ni nyuma y'uko abanywanyi n'ubundi b'uyu mugambwe seneri bavuze ko bashaka gutembagaza cyangwa se gukuraho uyu umugabo Agathon Rwasa ngo kubera ko adashoboye kuba yarongora uyu mugambwe wa seneri. Ariko ku makuru atugeraho nk'ayo twagejejeho n'umumenyeshamakuru wacu ndetse nayo bakomeza kugenda bavuga abasesenguzi mpuzamahanga mu bya politike ndetse n'abakurikiranira hafi bya politike y'u Burundi, bavuga yuko Agathon Rwasa ahangaha ari kurengana bikomeye cyane kubera ko CNDD-FDD ngo niko ikora kandi ibibangamiye irakwikiza vuba na bwangu. Agathon Rwasa rero akaba yavuze ko yishinganishije umunsi azabiburiramo ubuzima bazamenye icyabaye kandi umugambwe uri ku butegetsi wamwivuganye. Ni nyuma y'uko yatanze amakuru y'uko bafashe igice kimwe cy'abanywanyi benshi b'umugambwe seneri bakagiha ruswa ikomeye cyane kugira basebye uyu mugabo Agathon Rwasa kandi bamutembagaze ku butegetsi ayoboyeho uyu mugambwe uwa seneri. Ni amakuru turakomeza gutohoza ndetse ni n'amakuru akomeje kwiganza mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'ahandi henshi ku isi. Turaza kubabwira mu yandi makuru akomeye cyane kuvugwa ngaha mu gihugu cy'u Burundi ko Ntare Rushatse amakuru ariyo atari meza kandi hakomeje kwiyongera ubwumvikane bukeya ngaha ku mukuru w'igihugu nyinshi General Major Evariste Ndayishimiye, bivanye n'uko abasirikari b'Abarundi bakomeje kugwa mu migwano iri kubera mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ikaba ihanganishije igisirikare ca leta FARDC ndetse bikaba biri guhangana n'umuhari wa M23. Ariko dushingiye ku makuru akomeye cyane nuko biri kuvuga ko umuhari wa M23 n'ubundi ukomeza kwigaranzura bikomeye cyane abashyigikiye FARDC ndetse n'abandi bafatanya bikorwa abayo. Ku makuru akomeye cyane n'ubundi akomeje kuvugwa nuko ubu M23 yafashe ikibuga cy'indege cya Rwindi, bityo ngo bikaba byateje abaturage sadeke ndetse n'ingabo za leta FARDC bakaba barijeje abaturage yuko ngo bagiye gusubiza inyuma uyu muhari wa M23, ariko ibingibi mu bigaragara byarabananiye kandi umuhari wa M23 nk'uko ukomeza kugenda ubitangaza nuko mu gihe ushyize inyungu ndetse mu kurinda abaturage ndetse no kugira neza abaturage n'abakomeza kugenda bahohoterwa nta kizawutsinda, kandi bavuze ko iyo urwanira ukuri ugera ku ntsinzi uko byagenda kose. Ino amagambo ya Lawrence Kanyuka umuvugizi w'uyu mutwe mu bya gisirikare ndetse na politike. Ni amakuru akomeye cyane rero bivuga ko umuhari wa M23 ukomeje kwigaragaza hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi FARDC biri kuvuga ko yahunze cyane mu birometero 35 uvuye Mweso, bikaba biri kuvuga ko rero yahungiye mu gace kitwa Kabayonga nk'uko umunyamakuru wacu aje kudushikira ivyaya amakuru. Atubwiye ko ku makuru akomeye cyane ubu ngubu M23 ikomerewe cyane bikomeye nuko abaturage n'ubundi ngo bakomeje kuyihungiraho ari benshi, ngakaba ikomerewe mu buryo bwo kubura inkunga n'ibikoresho bafashisha aba baturage. Ariko M23 umuvugizi warwo mu bya gisirikare yatangaje yuko ngo n'ubundi
Majoro Uwiringoma yavuze amakuru akomeye cyane avuga yuko nta kindi bagomba guha abakongomani usibye kubaha umutekano n'amahoro nk'uko bagiye babitangaza. Munyemerere twihuse cyane tujye ku ngabo za FARDC. Christian Chiwewe ku makuru atangaje akomeye cyane biri kuvuga ko Christian Chiwewe ubu ngubu yahuye na Antoine Felix Tshisekedi. Christian Chiwewe murabizi ko yemereye Antoine Felix Tshisekedi yuko agiye gutsinda uyu muhari wa M23, ariko ku makuru adushikira nuko M23 ikomeje kwigaragaza ndetse no gutsinda bikomeye cyane FARDC. Murabizi si yonyine iri kumwe n'ingabo z'u Burundi, ikaba iri kumwe n'ingabo za Tanzania, ingabo za SADC, ingabo za South Africa, abacancuro wa Zarendo, FDLR, Mai Mai, Nyatura, yose akaba ari imitwe n'ubundi ifasha FARDC. Ariko ku makuru akomeye cyane hejeje kudushikira nuko n'ubundi ahangaha harimo ubugambanyi bukomeye cyane hagati y'izi ngabo zose ziri kurwanirira FARDC. Ni mu gihe Christian Chiwewe uhagarariye ibikorwa bya gisirikare ngaha no muri iyi mirwano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, biravugwa yuko yitabye ku butumire bwa Antoine Felix Tshisekedi, perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ari kumubaza ku bibazo bigiye bitandukanye biri kurangwa ahangaha ku rugamba. Ni mu gihe hamenyekanye amakuru akomeye cyane yuko FARDC ngo yaba yigumuye ku rugamba ndetse ikanga kugwana, ngo bivanye nuko ngo sirikare b'amahanga ngo bakomeje guhembwa ngo amafaranga menshi, ngo kuko ngo bo bakaba baheze ku mafaranga makeya. Ni ibikorwa n'ubundi biri kuvuga ariko byavumbuwe ko FARDC n'ubundi ari urwitwazo rukomeye cyane mu kimwaro gikomeye cyane, ikaba n'ubundi ngo iba yabuze ibyisobanura abayobozi bayo, cyane cyane FARDC ikaba yabuze ibyisobanurira Antoine Felix Tshisekedi. Antoine Felix Tshisekedi kandi yagaragaje yuko FARDC ifite imbaraga nk'uko yabitangarije ikinyamakuru Okapi, hariya radio Okapi ikaba yarabigarutse ivuga yuko umukuru w'igihugu yashimangiye imbaraga za FARDC. Ariko mu bigaragara nuko ibi ngibi ari propaganda ikomeye cyane FARDC nta mbaraga na nkeya ifite. Ni mu gihe FARDC kandi ikomeje kwihundagazaho ibikoresho by'intambara byo kuyifasha muri iyi mirwano ihereye mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bikaba biri kuvuga ko rero n'ubundi FARDC ngo iri guhunga bikomeye cyane igasubira inyuma, ni mu mirwano ihanganishije uyu muhari wa M23 ndetse n'igisirikare cya leta FARDC. Uyu munsi byavuzwe ko imigwano yabaye ari mice cyane bigeranyije nuko yari isanzwe. Abaturage batangaje Burundi News TV ndetse n'umunyamakuru wacu werereye hariya mu gisagara ca Goma bavuga yuko ari amasasu make ari kuvugwa ngaha, ndetse biri kuvugwa ko ari kugenda aturika mu duce tugiye dutandukanye. Andi makuru aravuga yuko ubu muhari wa M23 umaze kwigarurira ahantu hanini, mu by'ukuri umajije gufata ijya nino mu bice bigiye bitandukanye, haba teritwari ya Masisi, teritwari ya Ruco ndetse na Nyiragongo, nk'uko umunyamakuru wacu werereye ngahariya agenda abidutangariza. Munyemerere aya makuru tuyakomereze ku buryo M23 n'ubundi iri gushimangira amakuru akomeye cyane, bakavuga yuko Antoine Felix Tshisekedi ngo n'ubundi yagiye ku butegetsi kubw'igitugu ndetse no ku bwa ruswa. Bakavuga yuko aya matora n'ubundi bataza bamutoye kuko batazi neza uwamugiriye icyizere, kuko ngo M23 biciye mu muvugizi wabo mu bya politike Bertrand Bisimwa agaragaza yuko uyu mugabo uyoboye igihugu cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi n'ubundi akomeje kwerekeza igihugu habi, nubwo akomeje kwitabaza amahanga ngo amuhe intwaro zo kuba yatsinda uyu mutwe wa M23. Gusa Bertrand Bisimwa suko abibona ndetse suko abona ko ikibazo ngo cyakemukamo, kereka Antoine Felix Tshisekedi ngo ashyize hasi ivyarimo ndetse no kuyobya abaturage no gushyira hasi igihugu cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, agihamagarira abazungu, dore ko yavuze ko abazungu n'ubundi bazakinyunyusa imitsi paka gishize. Bertrand Bisimwa yakomeje gushinja Antoine Felix Tshisekedi yuko akomeje kugira uruhare mu kumanuka k'ubukungu bw'iki gihugu cya Kongo n'ubundi gisanzwe gikungahaye ku mabuye y'agaciro ndetse no ku mutungo
kamere. Bertrand Bisimwa kandi yagaragaje icyo M23 ngo kugezana n'ubu irwanira, kandi yavuze ko batazamanika amaboko nk'uko babisabwa n'amahanga, kugira amahanga ngo abone uko yakwigarurira iki gihugu n'ubundi cya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bertrand Bisimwa yavuze ko baramutse barekuye igihugu ndetse baramutse barekuye abaturage byaba bibi cyane, kubera ko Antoine Felix Tshisekedi wakomeje gushyigikira ingengabitekerezo ya jenoside hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ni mu gihe uyu mutwe kandi atari n'uyu munsi wonyine Bertrand Bisimwa yavuze nuko umuhari wa M23 ndetse n'abaturage batuye muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo bakunze kugenda bagaragariza ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse bagaragariza amahanga yuko Antoine Felix Tshisekedi ndetse na hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo hakomeje kwiyongera ingengabitekerezo ya jenoside. Bagaragaje kandi yuko ahangaha hakomeza kwiyongera ihohoterwa rikorwa n'igisirikare cya leta FARDC ndetse nabo bafatanyije nk'imitwe yitwaje intwaro FDLR, Wazalendo n'indi mitwe ihuje urugomo hariya mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Bikaba biri kuvugwa yuko rero nk'uko abaturage bari kugenda babitangariza ibinyamakuru bigiye bitandukanye harimo bwiza.com, Kivu Morning Post ndetse n'ibindi binyamakuru nka France 24 bavuga yuko ahangaha hatagira igikorwa ingengabitekerezo ya jenoside iriyongera kandi iragira ingaruka community, ubwo ni mu bihugu bigize uyu muryango wa EAC, abaturage nk'uko bagiye babigaragaza hamwe na societe civile. Aya makuru yacu munyemere tuyakomereze ku mpunzi z'abakongomani, turarebera hamwe impunzi n'ubundi ziri muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo hariya mu gisagara cya Goma. Turaza kurebera hamwe kandi n'impunzi ziherereye mu Rwanda, impunzi n'ubundi z'abatutsi b'abakongomani baherereye mu Rwanda mu nkambi iherereye i Mahama, mu nkambi ya Mahama bagaragaje imyigaragambyo ikomeye cyane bamagana ubutegetsi buriho bwa Kinshasa buyobowe na Antoine Felix Tshisekedi, bavuga ko bashaka gutaha kandi bakeneye impinduka mu buce baturutsemo. Bavuze yuko muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo ndetse n'ubuseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bwose Antoine Felix Tshisekedi agomba kugira uruhare rukomeye cyane nka perezida wabo mu kugarura amahoro n'ituze ndetse akagabanya n'ingengabitekerezo ya jenoside ari gutiza umurindi. Aba banyekongo n'ubundi bagaragaza amakuru akomeye cyane bavuga yuko ihohoterwa n'ubundi hariya ritari ryacika, kandi Antoine Felix Tshisekedi ari we ugomba kuba yagarura umutuzo hano mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba baturage n'ubundi ba Kongo bahungiye mu gihugu cy'u Rwanda bakomeza kugenda bamagana ubutegetsi bwa Kinshasa, bukavuga yuko bakomeje gutiza umurindi intambara, kandi bakagaragaza yuko iyi ntambara yagize ingaruka ku bakongomani batagira umubare. Mu nyemerere aya makuru yacu tuze kuyasoreza ku makuru akomeye cyane ari kuvugwa ngaha mu nkambi iherereye mu mujyi wa Goma. Bikaba biri kuvugwa yuko rero izi mpunzi n'ubundi zidafite aho kuba, bikaba biri kuvuga ko HCR yagaragaje ko ifite ikibazo cya finance. Izi mpunzi ziri kwiyongera umunsi kundi, dore ko uyu munsi biri kuvuga ko hahunze 1700 by'abakongomani baturutse ahari kubera imigwano. Bikaba biri kuvugwa yuko rero abakongomani nk'uko bari kugenda babigaragaza mu binyamakuru bigiye bitandukanye, bakavuga yuko ntaho baryama bafite, nta bifungurwa ndetse nta n'amazi meza. Bakavuga yuko kandi ikibazo cy'inzara ndetse n'abana bato n'abagore batwite aricyo kibahangayikishije bikomeye cyane cyane ko iyi nkambi iciriritse ndetse n'ubuzima bwaho ngo buri habi cyane ugereranyije n'izindi nkambi. Bakaba rero basaba ubutegetsi buriho bwa Kinshasa bwa Antoine Felix Tshisekedi kugira icyo yakora kuri ibibazo by'abakongomani bahungiye hano mu nkambi nshyashya ya Goma. N'ubundi bikaba biri kuvuga yuko rero ahangaha iyi nkambi irimo ubuzima bubi cyane, nk'uko umumenyeshamakuru wacu rero hariya i Goma yagiye adutangariza. Yatubwiye ko amakuru avugwa ngaha ariyo, kandi biri kuvugwa yuko izi mpunzi ubuzima bwazinaniye vuba na bwangu. Bakaba rero bari kuvuga ko Antoine Felix Tshisekedi yakagombye gushaka ibikoresho bibakwiriye ndetse n'ibyo bakeneye, ndetse harimo n'ibifungurwa bya buri munsi afatanyije na HCR. Ni mu gihe kandi imiryango mpuzamahanga ndetse n'amahanga agiye atandukanye
nk'ibihugu by'Ubufaransa, ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, byo bigaragaza ko Antoine Felix Tshisekedi akwiye kwicara n'umuhari wa M23 ku meza bakagira ivyo bakumvikana, ariko intambara ikareka guhungabanya abanyagihugu. Biri kuvuga ko rero abakongomani ari imibare ikomeza kugenda yiyongera, abakomeza kugenda bahungira hanze iki gihugu. Ni amakuru yaragezweho ngaha kuri Burundi News TV, mwakoze kubana natwe muri aya makuru. Ciao ciao.